El tiempo que me toma para cocinar todo el día son 5 horas. Unas 3 a 4 horas aproximadamente, dependiendo lo que voy a cocinar. Una hora, más o menos. Dependiendo qué platillo se vaya a cocinar, ya es de 2 o 1 hora y media, a veces hasta más, ¿verdad? Dependiendo de la complejidad. 4 horas, digamos, al día, sí, pues. Regularmente me tomo como 1 hora y media al cocinar en cada tiempo de comida. Me tomo de 4 a 5 horas. Yo uso plancha de leña. Es la plancha de leña. Leña o pues gas cuando hay gas, y no, pues con leña. En una plancha de leña. Yo escogería la estufa de gas. Y a nosotros también nos encanta cocinar en la cocina de leña. Opto por utilizar la plancha de leña.